wiza wakula Kongo. Kamatua wiza wakula Kongo. Kongo ni mwanga yaya wiza wakula Kongo. Mayadi beti yula kabatama kwetu kombe. Kambo fungu za Kongo ni ngunza wakilina zwe. Kamatua wiza wakula Kongo. Kongo ni mwanga yaya wiza wakula Kongo. Aya tatimbangu wiza wakula Kongo. Kongo ni mwanga ni usana wiza wakula Kongo. Kongo ni mwanga yaya wiza wakula Kongo. Ulendo tweti nombanga ni ngunza weli nalo. Saya cholwa zimbaka ni Kongo wiza wakula Kongo. Kamatua wiza wakula Kongo. Kongo ni mwanga yaya wiza wakula Kongo. Aya kipandisha wiza wakula Kongo. Kongo ni mwanga ni ubali wiza wakula Kongo. Kamatua wiza wakula Kongo. Kongo ni mwanga yaya wiza wakula Kongo. Sasa ngenda ta Inguleno bekumbanga. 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 Tutondele mkungu ya mzamya mkungu tukanu wavanga zule mtoto. Ngunda nkembo emayangi kwangeye makongo kalunga walungila mu bya byonsono. Emu babo babonsono bakubika muna nsinda mpano. Bapulumunanga muntoto myaka chopa. Tukamuna Kongo ya makuku matatu. Mukusalila tamampungu mukengelela mwinda. Ensilulizi watuvana mbanza Kongo kingunza. Funda ya matondo. Tunavutula liaka kwangeye mulakikya lolo. Mampungu beto baya. Tuyonza maneva ntarisi. Yamase engudi ye bandongo. Bala ba Kongo. Ba mi Kongo. Mabamanseke. Mayinga ne mumitoto mya Kongo. Mutatama na mufinki la bisisi. Mumbawi wakulu muna mbanza Kongo ila sisanga wakulu. Mulakikya lolo mampungu. Tuyonza maneva ntarisi yangeye. Ni mukembesa. Ni muzangula. Ni mulubambu. Olwa sielo kyako. Kiwafilisa muntoto mya Kongo ya mfayi goba. Kongo ya matua. Tamampungu. Kidimbu kya ngudi. Kiwafilisa. Mukuza nuana mvita. Mukuza kula. Bala ba Kongo babakotesa mukinanga mukinkole. Mushosho ya ntantu we mukujongongo. Mampungu. Tata. Sielo tuka. Kiwavana lulendo lutumu ye mpando. Mbuta matsua. Matricule 22 mama wa ndombi. Mundefike lidianga yanti. Yandi wavana kilwe. Tamampungu ikakimayala. Pasi mwana ndombi wa yala. Mumitoto mya bakulubanti. Mwana ndombi wa sansuka. Mubya byo. Biwatuvana bya ndongo. Ebya nusansu. Muntoto mya bakulu. Ye mwana ndombi. Wa monakya. Mukusarila tamampungu muntsindi luzwatuvana kingunza. Kansi tamampungu. Tata mingizila. Bamukotela manenga. Mingizila. Tata bamubwila. Mululendo.
lweni na yandi tata matsuwa ba unata tata matsuwa ba muyakambasa tuka kuna nzingu wa Chad tuka kumbanza za uziza bandundu te wakota te boloko ete buba mvutukisa kuna mbanza mfayikoba bamubulisa matari kuncha mini myambangala kuna kinkala mbuta matsuwa bafutu mutuba muboloko kuna mayama ni kuna tamampungu kavila mulaki kyatsaba tata bamunata munsiza kinzenza yege nikidimbuka kyasala katika tamilongo na tambiemo kuna mayama nidiao tukata mampungu tata ntangu zina zikazimba kana bamuta banamisa minda kuna mpisa bamuta banamisa minda bakota bufwau badila mudiambu ya mfumu matsuwa ubazimba kasa yandu wafilisa kivukisi kikudi kya Kongo tela kikyandolo betobala ba Kongo ni mudila twenina betobala ba Kongo ni mugukwaji idiamu mampungu tufutulu yinama twiziri vava tata ni mufukuti zangula dimbu kyokyo kya mfumu matsuwa mujojo tata tulombele kwa beno bandongo ba bonso noluyalanga mukimpeve pasila kala yeto kintwati muloki la kyauki tukamumamoma vuva mavava mumamoma vanga mavava mumamonso no tata matsuwa beno bandongo muna makuku matatu olyo natuvunga pasila twalisa eno namona babo ba bonso no balwe kivava baboba kili munzila bala ba Kongo batela manenda kikyandolo tuka kuna Kongo na mfayikoba tuka muna Kongo ya mutakimbangwe muna Kongo ya ntotela mufutula matondo mula kikyandolo mudimu kyokyo kya vila mbatsa kopo mujojo tutondele ntonda za singi tata bambukila moyo mbanza Kongo iwajila ndefi mamingi mwisi utama fuita mbanza Kongo kati beto tukondolo kikudi tata matsuwa ni dia utulomba agatudilanga tangu kantaku mya Kongo mya kandilu ya ila na bututela myopele myadu sepi beno munansinda mpandu lumonanga yibeno lusisiri Kongo bakulu bamwela Kongo tulombele ogwagula taliambu mumbanza Kongo idiao mampungu jokisa mvana zangeza tia mpasi byabyo nsone bena kulanga Kongo mubitezo bya banda kelika byena jokwa mumbumba luwa mujojo tata matondo tutama vutula mutuveni ngolo muyonza mavava obo tuvututa kwa ngeye wena twalisa kuzulumbangi vantotombangi nkangi kanga enkasukulu kuniri tata no mama tela mane